Big rock. Hard cock. Oh, miks ma fucking see tõmbleb? Ma stressed olen. Mis seal ees toimub? Poe rööve. Nad arvan, et ma olen NPC. What the fuck, miks see auto tagur pidi jääda? Change the world. My pride, old bastard. Olgus, helistame talle. Teeme, et teda ei ole raissi. Helistame menti ja prankime mente, vä? Välja seal levi alast. Ah, wait, siin oleks 911, jah. 9 on fucking ka väljas. Sa, see on juba mul kolmas päev. Ja ma pole ikka veel bännet. Kala müükle, me püüame kala väh. Damn girl. Simp money. See on. Wow. Ota ees mingi neb peenis, na. Who's gang leaning us with side? Meie hood. Nii saab joogat teha väh. Oh, holy shit! Oota, lähme first personisse. Oh my god, see oli mistake. Okei, nüüd mul kaamera ei kõigu enne. Yes! Oh my god! Fucking, mida fuck? Mine first personisse, mis see on? Jah, ma läheb muskel alla. Wow, blee, ma olen nii tugev! Teed, wow, miks see mehub? See lõhub! Vaata, mis ma tahtsin helistada? Kalapüüdmis koht on siin. Mul vaja kuidagi sinna saada. Ranna ääres ma pean leidma endale paadi vä. Anyway. Tuled, esi tuled, tuleb välja lüüta, siis keegi näe mind. Ma võiksin nüüd see paadi saama reis. Ma ei usu, et siin isegi kusagil pargitud on paadid. Nagu kuidas ma peaksin saama kala püüda peale, et mingi speedoga lähen lähedale nagu. Näite, siin peab ju mingine koht olema, kus ma saaksin fucking paati laenata jo. Siin ääres ehkki saab vä. Port Seaport on see jo. Siin on kõik need suured shipid. See on ka siin sada. Goddammit. Näe, siin on paat olemas. Oota, siin on mingi küsimärk on mappi peal. Siin ma saan jalgratast osta vä. Mis siin küsimärk on? See on minu gang vä? See on röövida vä? Kasuta lauda. Oota, ma saan craftida vä? Ma võtta iste. Nüüd ootam, kui nii keegi tuleb. 6.5 hours later. Oh no. Help! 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 Cancer. Oh my god! See oli kõige hirmsam asi maailmas, näe. Paadi rent, fuck me! Fuck see teeb! Ow! Kus ma siin paati saan rentida? Palju paadi rent huvita maksab mingi 10 tonni vä? Kasuta vä? Fuck yeah dude! Mul pole isegi lube, et paadiga sõita, kus see kalastuskoht on. Jüre nii kaugel, näe. Lähme kohe püüame kala, näe. Ma olen ainukene loll, kes üldse seda teeb, näe. Kas ma püüan kala? Mul ei ole kala püüdmis konksu ega midagi, jah. Ma olen idioot. Fuck! Ah, türanid lähevad halvaks, jah. Miks ma kohe kostan neid rohkem kui üks, näe. Nagu minu prügikast lihtsalt viskan ookeanisse. Nii, lähme minema. Ma droppisin oma väärtused maha. Külasta poodi. Ahaa! Kalastus õng. Tule ole piisalt raha. Fucking bitch. What the fuck? Neid on kaks tükki. Võtta raha välja. Vist sõida.
Anname selle siia. Ma viin nyt kala vä. Vaata kun sad ma olen. Oh boy. Ei saanut. Ma ei saa mitte midagi püüda vä. Ma pean, ma arvan, et mul on mingi mäng fucking katki. Mul on fucking 200 ruumi. Dude, mul on bling siin. Hui, ma viskan selle blingi vette. Dude, see pole loogiline, et mul ei ole piisavalt ruumi. Mul on 200 ühikut fucking ruumi. Okei, viimane chance. Wait. Ah, sain. Kallastamise level 1 vä? Yeah! Ma olen teisele kraani RuneScape ja hakkan fucking püüdma seal ka kala. Oh! Delfiin. Damn it! Fucking ainukene riitär, kes püüab kala nää. Holy shit! Hell yeah! Ah, fuck, delfiin tuleb raisk. Jaa, ma ütlesin. Fucking delfiin. Türa delfiin, fuck off, bitch. Nice. Tai siin ei saa kalastada. Miks mõttes, what the fuck? Ma mingi swingisin pisut oma tikkiga pisut kaugele või? Jaa, ma tasapisi liikusin rohkem mingi imana XT kohta. Ankur või? Kas ma viskan selle maha? See on mingine kuradi command või? Kui see on mingine fucking command, siis ma ei jaga nahva. Oh my god! Mitä ikäänä se on? Oh, ma ei magasin maha. Delfiin, goddammit. Ei ole delfiin. What the heck is this? Mitä ma püüan, mingi megalodaani vä? Ai kala oligi. Mine persse. Mulle ei ruumi nende jaoks. Fucking delfiin. Ei ole. Fucking haigala. Ma püüdsin fucking vaala vä? Mida fucki? Nice. Tursk. Tää ei lämme nüüd ära vä? Ma olen mingi tund aega siin olnud, on ja. Mul on 5. 12. Ja vaatan palju me saame sellest. Tead, kui ma saan mingi 11 fucking, siis ma enam kunagi kala ei püüa. 18 kala. Ah, hei, it's chef! Fuck. Ma sain 5 tonni! Oh, big nuts! Jumala, easy money ju! Wait, kuna ma raha kätte saan? Wait, täytyis palgalehele lisandus. Mingi kuu lõpus saan kätte vä? Ja siin mul on pank olemas. Siis pank fucking tehke ülekanne. Cowabunga! Ah, ma pean fucking kuu palga võtma pangast. Oh, fuck! Lähme autopoodi. Ja ostame sealt jalgratta. Kala püüdmine oli kinda lebo natkena lae. Olla kui ma saaks või tein mingi delfiini või haigala sinne taskusse. I'm a simian, I am legitimate businessman. Sõidukid, jalgrattad. Jalgrattad. BMX vä? Müüa abi, oh my god! See on vist tema vä? Ei osaa poe müüa vä? Ja on mind kuulda nüüd vä? Okei, kuidas ma kutsun selle lohi siia? See. Oh what the fuck, seal on mina siin. Saada. Ja sa oled autopoe müüa vä? Ei ole. Ah fuck me. See on nii vähk, et sa pead ootama mingi see retardi järel. IRL-is ka ma pean ootama mingi see retardi järel, kui ma tahan midagi osta poest, tead. Ma lähen Maximasse, fucking ostan leiba, on ju. Ja siis ma pean tweetima. Moushi Moushi! Kus fucking poe müüan? Miks ma ei saa lihtsalt BMX-i osta? Putsi! Kuidas ma fucking autopoe müüa siia kutsun? Ja ootan mingit kuni see Taina sisse logib, mis kes juba läks magama, sellepärast et tudumisaeg on praegust. Ja sa oled autopoe müüa või mitte? Vasta mulle! Vasta mulle! No, sa lähed ära! Bliä... Fucking lõpuks tuleb, näe. Motherfucker! Anna mul osta see! Käime pangast läbi ja me võtame palga välja.
näiteks 5 tonni, mis mul on fucking mingi taxes vä? Konto jääk, mul on 5 tonni, ma saan jalgratta selle eest osta. Lähme nüüd tagasi ja lähme ootame. Lähme koju ära, ma ei viit seda retardi oodata honestly. Down fucking ei suuda mul fucking